mo, oh. Tingnan mo. Fish. Oh. Oh. Oh, yun. Oh. Ang ganda, no? Oh. Fish. Oh, fish. Mama. Oh. Oh, oh, yun, dumaan na, oh, yun, oh, yan, oh, oh, yun, dyan. Mama. Ah, ne, ano, ne, ay, Yan. Sarap tapon dyan si Ken. marinig ka ni ate, oh, naririnig ka ni ate dito. Joke daw, joke. Kapal naman ang salamin ko.